Mewarisi perjuangan Nabi Muhammad SAW. Bagian 1. Islam berdiri dengan hujah. Abad ini dikatakan abad kebangkitan Islam, tetapi kelihatannya tiada tanda yang jelas untuk membuktikan bahawa umat Islam mampu mengembalikan zaman kegemilangannya. Buktinya, pada hari ini umat Islam terpaksa tunduk dengan kekuatan kuasa-kuasa besar yang diketuai oleh Amerika Serikat, yang menjadi kuasa raksasa di dalam bidang militeri, manakala dari sudut ekonomi, politik serta sosial pula mereka seolah-olah menjadi Tuhan, kerana sebagian besar masyarakat dunia berkiblat dan mendewakannya. Kekuasaan mereka seolah-olah tidak dapat dikalahkan oleh sesiapapun di dalam dunia ini. Apakah Allah SWT akan mendiamkan diri terhadap semua kedajalan yang dilakukan oleh Amerika Serikat dan sekutunya? Sebenarnya Islam dengan kekuatan rahmat ajaran Nabi Muhammad SAW yang akan menundukkan mereka dan memimpin dunia ke arah kedamaian dan kemakmuran, bagi menggantikan dunia yang penuh kekejaman dan keganasan. Tiada sesiapa yang boleh menahan zaman kebangkitan Islam sesuai dengan janji Allah SWT, dan kami tiada mengutusmu Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi semesta alam. Surah Anbiya ayat 107. Dan dialah yang mengutus Rasulnya dengan petunjuk dan agama yang benar, supaya dia memenangkannya atas sekalian agama, dan cukuplah Allah sebagai saksi. Surah Al-Fatah ayat 28. Di dalam ayat-ayat suci Al-Quran ini tersembunyi satu rahsia agung, bahawa Allah SWT sedang mempersiapkan dunia dan zaman baru yang akan dipimpin oleh Islam. Dengan kata lain, abad ini adalah akhir zaman atau penghujung kepada zaman kegelapan Islam. Pemilik alam ini akan mendatangkan kiamat rohani bagi membinasakan segala kerosakan agama dan rohani manusia, kemudian menciptakan zaman kebangkitan semula Islam yang akan menghidupkan kembali rohani manusia yang telah mati dengan cahaya rahmat ajaran Nabi Muhammad SAW. Proses kebangkitan Islam yang akan menyempurnakan janji Allah SWT bahawa umat Islam sebagai khairah ummah kepada masyarakat dunia. Kamu adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia. Surah Imran ayat 110. Namun begitu, zaman kebangkitan Islam yang dijanjikan oleh Allah SWT sering terhambat disebabkan umat Islam sendiri melakukan kesalahan dan kelalaian yang menimbulkan kemurkaan Allah SWT. Justru itu, umat Islam tiada pilihan lain. Jika mereka ingin melihat zaman kebangkitan Islam, mereka perlu mengenal pasti dosa-dosa yang telah menimbulkan kemurkaan Allah SWT tersebut, sekaligus membolehkan mereka memahami mengapa Allah SWT seolah-olah mendiamkan diri untuk membela umat Islam yang sedang menghadapi berbagai bencana dan serangan daripada musuh-musuhnya. Zaman kebangkitan Islam hanya dapat dijadikan kenyataan jika umat Islam menjadikan Rasulullah SAW dan para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum sebagai contoh atau role model. Di zaman permulaan Islam, ketika pengikut-pengikut Nabi Muhammad SAW yang sedang menghadapi penganiayaan yang luar biasa, Allah SWT menurunkan kabar suka mengenai kemenangan Islam. Musuh-musuh Islam yang mendengar wahyu itu telah mentertawakannya
Kerana pada pandangan mereka, umat Islam tidak memiliki apa-apa kekuatan. Akhirnya mereka sendiri keheranan dan bungkam apabila melihat betapa sempurnanya janji-janji Allah SWT yang mendatangkan kiamat kepada masyarakat jahiliyah dan memulakan zaman baru yang penuh keberkatan di bawah pimpinan yang mulia Nabi Muhammad SAW. Umat Islam memperolehi kemenangan dan kejayaan bukan disebabkan kekuatan senjata, tetapi keteguhan iman dan kepatuhan mereka kepada Allah SWT dan Nabi Muhammad SAW. Kekuatan ini yang telah membolehkan mereka menghadapi penganiayaan, penentangan, kekerasan dan peperangan yang dilakukan oleh musuh-musuh Islam. Dan akhirnya mereka bukan saja mengalahkan orang-orang Mekah musyrikin, malah turut menundukkan dua superpower yaitu Rom Timur dan Parsi. Peristiwa ini akan berulang lagi, kerana Al-Quran sendiri memberikan gambaran bahawa kebanyakan kisah di dalamnya akan mengalami pengulangan. Semua pihak merasakan umat Islam tidak boleh bangkit lagi. Tetapi Allah SWT memiliki perancangan suci dan Dia telah berjanji untuk mengunggulkan Islam ke atas agama-agama lain. Allah SWT tidak akan membiarkan raksasa-raksasa kuasa besar untuk berterusan menyesatkan dan mendatangkan kerosakan kepada dunia. Allah SWT telah beberapa kali menggoncangkan sistem ekonomi mereka dan mendatangkan dua azab yang besar melalui Perang Dunia Pertama 1914 hingga 1918 dan Perang Dunia Kedua 1939 hingga 1945. Berdasarkan peristiwa tersebut, Allah SWT amat mudah untuk membantu umat Islam mengalahkan kuasa-kuasa raksasa dunia ini. Tetapi umat Islam mesti terlebih dahulu berusaha untuk memperbaiki kecintaannya kepada Allah SWT dengan mengikuti pesan dan nasihat suci baginda sallallahu alaihi wasallam. Allah SWT memberi jaminan kepada umat manusia jika mereka ingin dicintai olehnya, tiada lain kecuali mengikuti langkah-langkah kehidupan dan akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam. Katakanlah, jika kamu benar-benar menyintai Allah, ikutlah aku. Nescaya Allah menyintaimu. Surah Imran ayat 31. Sebenarnya, disinilah terletaknya segala kekuatan untuk memecahkan segala permasalahan umat Islam. Jika Allah SWT pemilik alam ini telah menyintai umat Islam, apakah ada kekuatan lain yang mampu menahan kebangkitan dan kemenangan Islam pada abad ini? Namun begitu, proses kebangkitan Islam yang dijanjikan oleh Allah SWT sering terhambat akibat permusuhan sesama Islam. Kesalahan ini merupakan antara dosa yang telah menimbulkan kemurkaan besar Allah SWT. Dia tidak menyenangi kewujudan permusuhan sesama Islam karena penggunaan dusta dan fitnah serta kekerasan yang sering kali dijadikan sebagai alat permainan mereka. Sebilangan umat Islam begitu mudah menyesat dan mengkafirkan kelompok Islam yang lain jika pendapat dan pandangan pihak lain tidak selari dengannya. Dan bagi memperkukuh dakwaan tersebut, berbagai fitnah dibuat-buat atau diada-adakan. Islam memandang keji terhadap fitnah sehingga mengumpamakan dosa memfitnah menyamai dengan perbuatan membunuh. Sememangnya fitnah merupakan senjata yang sangat kotor kerana kemampuannya mengakibatkan kepada pergaduhan, pembunuhan dan kerosakan yang tidak disenangi oleh Allah SWT. Malah Nabi Muhammad SAW juga bersabda bahawa dusta adalah ibu kejahatan. Kerana satu dusta
akan melahirkan lebih banyak dusta untuk menutupi dusta-dusta yang sebelumnya. Dosa-dosa ini yang telah menimbulkan kemurkaan Allah SWT kerana menyuburkan kebencian, prasangka buruk, permusuhan, ketidakadilan, penganiayaan, dan kezaliman sesama Islam. Dosa ini yang menyebabkan permusuhan sesama Islam menjadi semakin besar dan telah menghalang umat Islam daripada bersatu. Padahal ajaran Islam telah meruntuhkan semua tembok pemisahan bagi membentuk ukhuwah Islamiyah. Atas dasar itu, Allah SWT memberi berbagai perintah dan peringatan kepada umat Islam. Peringatan kepada umat Islam untuk menyelamatkan mereka daripada permusuhan sesama Islam dan mengelakkan orang Islam menjadi pengikut kepada golongan yang dimurkai oleh Allah SWT. Salah satu perintah Allah SWT kepada umat Islam untuk menghindarkan mereka dari perangkap dosa akibat mempercayai sesuatu yang bersifat fitnah ialah kewajiban untuk melakukan selidikan atau penelitian. Peringatan Al-Quran perlu dijadikan panduan agar umat Islam tidak mudah terjerat dengan mempercayai apa yang disampaikan dan diberitakan kepadanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Hai orang-orang yang beriman, jika datang kepada kamu orang fasik dengan suatu berita, maka selidikilah agar kamu tidak mencelakakan suatu kaum tanpa mengetahui keadaannya. Kemudian kamu menyesal atas perbuatanmu itu." Surah Hujurat ayat 6. Penyakit malas untuk melakukan siasatan atau penyelidikan sendiri akan membuahkan dosa lain, yaitu sikap berprasangka buruk. Masalah ini juga disinggung oleh Allah SWT. "Hai orang-orang beriman, jauhlah kebanyakan daripada prasangka. Sesungguhnya sebagian prasangka itu adalah dosa, dan janganlah kamu mencari-cari kesalahan orang lain." Surah Hujurat ayat 12. Dosa seperti ini yang sedang bermaharajalela di kalangan umat Islam. Mereka cepat mempercayai sesuatu berita dan lebih biadab lagi mereka menokok tambah berita tersebut, sehingga pihak lain yang mendengar berita tersebut mempercayainya. Berita-berita seumpama ini yang menambahkan kebencian dan prasangka buruk masyarakat terhadap sebuah organisasi yang diperkatakan tersebut. Seharusnya umat Islam tidak terperangkap dengan dosa seperti ini, yang hanya disebabkan kemalasan mereka untuk membaca, membuat penyelidikan, dan kajian daripada sumber yang sebenar. Adalah kurang bijak jika seseorang ingin mengetahui kebaikan sesebuah organisasi dengan menanyakan kepada musuh-musuh organisasi tersebut sebagai rujukan. Dengan kata lain, jika adalah satu kejahilan jika seseorang ingin mengetahui kebenaran Rasulullah SAW dengan menanyakan kepada Abu Jahal dan menjadikan kenyataan Abu Jahal sebagai pedoman untuk menerangkan akhlak baginda SAW. Ingatlah, permainan dusta atau fitnah adalah senjata yang sering digunakan oleh musuh-musuh Islam di zaman Nabi Muhammad SAW, sehingga kekuatan cahaya kebenaran Rasulullah SAW hampir-hampir padam akibat kekotoran dusta dan fitnah. Baginda SAW difitnah sebagai pendusta, pemecah belah masyarakat, ahli sihir, orang gila, penyembah bintang, dan berbagai dusta untuk menakut-nakutkan masyarakat supaya tidak mendekatinya. Sehingga hari ini, fitnah-fitnah itu masih dilakukan oleh musuh-musuh Islam, terutamanya di negara-negara barat, untuk mencapai objektif yang sama. Dalam menghadapi ancaman fitnah-fitnah oleh musuh-musuh Islam pula, umat Islam perlu banyak membaca dan mendalami ilmu agama Islam, serta mempelajari agama-agama lain.
Selama ini, akibat kekurangan membaca dan malas menggali ilmu mengakibatkan umat Islam bersikap tertutup, dan ini menyuburkan penyakit berprasangka buruk di kalangan mereka. Apa yang dikesalkan selama ini, umat Islam sering diingatkan mengenai bahaya kristianisasi, tetapi mereka tidak dibekalkan ilmu yang secukupnya untuk menghadapi ancaman ini. Malah salah ini merupakan umat Islam menjauhkan diri daripada berbicara mengenai agama dengan penganut agama Kristen, dan tanpa disedari masalah ini telah membantutkan proses dakwah Islam secara efektif. Keadaan menjadi bertambah buruk apabila ada setengah ulama Islam yang terlalu berhati-hati dan berprasangka buruk terhadap agama-agama lain, terutamanya agama Kristen. Mereka menanamkan sikap benci dan sering mengelak untuk berbincang atau berdebat secara sehat dengan tokoh-tokoh agama Kristen. Malah pernah suatu ketika ada ulama yang mengeluarkan fatwa bahwa Al-Quran tidak boleh dicetak, mikrofon dan pembesar suara dilarang untuk digunakan sebagai semasa khutbah atau mengumandangkan azan. Alasannya disebabkan peralatan tersebut dicipta oleh masyarakat Barat Kristen yang dianggap sebagai syaitan. Lihatlah betapa ruginya jika seseorang memiliki sikap berprasangka buruk. Mujurlah Nabi Muhammad SAW meninggalkan beberapa peristiwa untuk umat Islam pada hari ini. Menilai sendiri sikap keterbukaan dan toleransinya terhadap agama-agama lain. Rasulullah SAW mampu memperlihatkan sikap toleransinya karena baginda SAW menjauhi sikap berprasangka buruk, dan ini dilakukan demi menarik mereka kepada Islam. Salah satu peristiwa tersebut ialah suatu perutusan suku Kristen dari Najran menghadap kepada baginda SAW di Banida untuk berbincang dan bertukar-tukar fikiran dalam masalah keagamaan. Perbincangan itu diadakan dalam masjid dan berjalan beberapa jam. Kemudian perutusan itu meminta izin meninggalkan masjid bagi mengadakan upacara kebaktian di suatu tempat yang tenang. Rasulullah SAW bersabda bahawa mereka tidak perlu meninggalkan masjid yang memang merupakan tempat khusus untuk kebaktian kepada Tuhan, dan mereka dapat melakukan ibadat mereka di dalam masjid. Zurgani. Sikap keterbukaan dan toleransi baginda SAW telah mencairkan hati orang-orang kafir yang degil dan keras menjadi larut bersama Islam dan kecintaan Allah SWT. Apa yang lebih menyedihkan, karena masih ada ulama yang melarang orang Islam membaca Injil atau Bible. Dan larangan ini dibuat karena kononnya boleh menyesatkan umat Islam. Sedangkan umat Kristen melalui golongan orientalis Barat telah mengkaji Al-Quran secara mendalam. Tujuan mereka bukan untuk memeluk Islam, tetapi untuk mencari kelemahan Al-Quran untuk digunakan bagi menentang Islam. Seharusnya umat Islam menggunakan pendekatan yang sama, melahirkan pakar Bible untuk melawan balik serangan tersebut. Para ulama tidak perlu bimbang karena Al-Quran jauh lebih baik daripada Bible. Masih sukar mengislamkan para orientalis Barat ini. Sudah tentu jika umat Islam mendalami Bible, mereka tidak ada selera untuk memeluk agama Kristen karena Al-Quran jauh lebih unggul dan sempurna daripada Bible. Persoalan lain yang sering menghalang ialah bagaimana kita mau membuktikan keunggulan Islam kepada penganut agama Kristen jika tidak menyentuh dan membaca Bible. Untuk mematahkan akidah ajaran Kristen dan cumuhan mereka terhadap Islam. Karena jika kita menggunakan Al-Quran saja, nanti penganut agama Kristen mengatakan mereka tidak mempercayai Al-Quran dan tidak dapat menerima dalil-dalil dan keterangan daripada Al-Quran tersebut. Tetapi apabila kita menggunakan kitab mereka untuk memperlihatkan kesesatan agamanya, akan menyebabkan mereka terpaksa mengakuinya. Sebagai contoh, ulama-ulama Yahudi ingin menyalibkan Nabi Isa AS
Kerana mereka tidak percaya Nabi Isa AS sebagai Nabi. Kerana pada pendapat mereka Nabi Musa AS adalah penutup segala Nabi, manakala Padri Kristen mengatakan bahawa kematian Nabi Isa AS di tiang salib ialah sebagai menebus dosa-dosa manusia. Tetapi melalui Matius bab 27 ayat 46, Nabi Isa AS menyebut, Ele la sabaqtani, artinya, ya Tuhanku, ya Tuhanku, apakah sebabnya engkau meninggalkan aku? Ini salah satu dalil di dalam Bible yang dapat membuktikan bahawa ajaran penebusan dosa dalam agama Kristian adalah tidak benar. Nabi Isa AS adalah seorang Nabi, dan segala perencana Allah SWT pasti dia akan memberitahunya. Sebagai seorang Nabi, beliau seharusnya siap untuk memikul tanggungjawab dan melaksanakan perintah Allah SWT. Jika Allah SWT membenarkan konsep penebusan dosa ini melalui kematian di tiang salib, sudah tentu Nabi Isa AS tidak meraung seperti ini. Beliau meraung kerana beliau tidak mau mati di tiang salib yang dianggap sebagai mati terkutuk, mengikut kitab Ulangan bab 21 ayat 23. Orang yang tergantung itu kutuklah bagi Tuhan Allah. Secara praktis, artinya, kita sudah berjaya mematahkan kepercayaan agama Kristian yang sering berlambangkan tiang salib. Satu lagi bukti untuk mematahkan kepercayaan tiang salib dengan menggunakan kitab mereka sendiri. Dalam Matius bab 15 ayat 24, Nabi Isa berkata, "Tiadalah aku disuruh kepada yang lain, hanya kepada segala domba yang sesat dari antara Bani Israel." Ayat ini jelas membuktikan agama Kristen hanya bersifat lokal, yaitu untuk Bani Israel saja dan bukan untuk kaum lain. Bayangkan betapa tersesatnya umat Kristen. Nabi Isa AS sendiri mengatakan Allah SWT mengutuskannya untuk Bani Israel, tetapi mubalik Kristen bertebaran ke seluruh pelosok dunia, melaungkan kenyataan bahawa Nabi Isa AS anak Tuhan. Dia hidup bersama Tuhan di langit, dan Jesus Christ adalah juru selamat yang akan turun kembali ke bumi. Dan cintailah dia kerana dia sanggup mati di tiang salib bagi menebus dosa-dosa manusia. Mengenai konsep juru selamat ini, ada seorang anak sahabat penulis yang bersekolah rendah di Sabah. Oleh kerana ramai murid beragama Kristen dan guru yang mengajar beragama Kristen, maka guru tersebut mengajarkan agar murid-muridnya berdoa kepada Jesus Christ untuk memohon keselamatan. Anak sahabat penulis yang beragama Islam dan berfikiran bersih serta sederhana ini mengatakan kepada gurunya, bagaimana Jesus Christ yang dianggap Tuhan ini mampu memberi keselamatan kepada orang lain jika beliau sendiri tidak dapat menyelamatkan dirinya daripada salib. Pertanyaan ini lahir seorang anak yang masih bersekolah rendah saja, yang tidak memiliki akal yang panjang, tetapi disebabkan fitratnya yang bersih, dapat melahirkan satu pertanyaan yang mampu menggoncangkan dunia Kristen. Oleh itu, jika ada ulama yang mengatakan haram membaca Bible atau Injil, fikirkanlah kembali pernyataan tersebut. Ingat betul-betul, Al-Quran jauh lebih unggul daripada Bible. Al-Quran bukan saja kitab Allah, tetapi adalah firman-firman langsung daripada Allah SWT. Sedangkan Bible adalah kitab Allah, tetapi sudah dinodai campur tangan manusia. Perbezaannya ibarat surga dan neraka. Apakah seseorang yang melihat neraka, mereka berkeinginan untuk melompat ke dalam neraka? Begitulah perumpamaan jika seseorang Islam membandingkan Al-Quran dan Bible. Meskipun begitu, perlu diperingatkan bahawa umat Islam harus menyampaikan tabligh dengan penuh bijaksana kepada penganut agama Kristian.